4, 5, 6, elo kënnt keng Hex. 7, 8, 9, wat soll dann dës Kéier an onser Wonnerwallis sinn? Hm. E Buch vum Dachs? Da komm mir gi lo mol op d'Sicht vum Dachs. Wou ass deen? Wou wunnt deen? Oh, ech weess et net. Gi mer kucken. Jo, a lass, hopp! Moien alleguer, hei si mer beim Pit doheem. Dat ass säi Bau, do wunnt hien. Do gesäit een, wou en eran an erausgekrabbelt ass. Iwwerall si Pattespuren. This is Pete's set, he lives here. You can see where he's been walking, climbing in and out of his set. Listen to all the birds singing here in the forest. I will tell you now his story, Ech erzielen iech elo dem Pit seng Geschicht hei aus dem Bësch. Dat heiten ass d'Geschicht vum Dachs Pit, dee gären alles gebotzt huet. D'Geschicht ass geschriwwen vum Emily Gravett. Et wor emol en Dachs, deen huet Pit geheescht. An hien huet am Bësch gewunnt. An dat, wat hien am allerléifste gemaach huet, dat war alles schéin ze raumen. Alles huet misse perfekt propper ausgesinn. Souguer wann d'Blummen e Fleck haten, huet en se ewech gemaach gehat. De Fuuss huet e gekämmt a gebotzt. Souguer d'Vigel huet e gewäsch gehat, vum Schwanz bis bei de Schniewel. Wann en dat alles gemaach hat, do huet en ugefaangen de Bësch ze botzen. Déi kleng Steng, Bengelcher, déi um Buedem louchen, alles huet missen ewech gebotzt ginn. En huet geschruppt a geschruppt a geschruppt. Wéi dunn ee Blat vum Bam erofgefall wor, majo do ass et eréischt richteg lass gaang. En huet all d'Blieder opgeraf. Alles gouf an Tuten agepak. Mee hie war nach ëmmer net frou. Et kinnt nach besser ausgesinn, nach méi propper ausgesinn. Hien huet all Bam aus dem Buedem erausgerappt. Mee dunn huet et gereent an du war alles iwwerschwemmt. An dono wor iwwerall Bulli. Heen huet dunn d'Baggere geruff gehat an och nach d'Betonnièrë geruff gehat. Heen huet Beton gebrauch. Alles gouf zoubetonéiert. Kee Bulli, keng Blieder, keen Duercherneen, keng Beem. Alles wor perfekt propper. Dëse Bësch ass einfach bal perfekt, huet de Pit du gesot. Oh, lo sinn ech awer hongreg. Hm, lo verdéngen ech eppes Guddes fir z'iessen. Mee wéi hien no Wierm a Kiewerleke gesicht huet, huet e keng fonnt. Déi waren alleguerten ënnert dem Bëton. Majo, huet e sech du geduecht, wann ech näischt iesse kann, da ginn ech awer elo schlofen, well ech si jo awer midd. Mee do wou seng Dier war, fir eran a säi Bau, Do war och Beton, hee koum net eran. Méi spéit owes luch dunn de Pit an enger Betonnière mat eidelem Mo an e war wierklech waakreg, e konnt net schlofen. En huet dunn nogeduecht. Ech hunn e Feeler gemaach, huet e sech geduecht gehat. Dofir ass hien direkt den nächste Moien opgestanen, wéi et hell ginn ass, an en huet ugefaangen, alles erëm an d'Rei ze maachen. D'Déiere sinn alleguerte komm, fir him ze hëllefen. D'Beem, déi goufen erëm dohinner geplanzt. Alles war erëm esou wéi virdrun, oder bal alles war erëm esou wéi virdrun. An de Pit, jo, heen huet versprach gehat, e géif net méi esou vill botzen. Mee ob en dat gepackt huet, dat weess een net. An dat war d'Geschicht vum Pit, dee gäre gebotzt huet. Ech hoffen, et huet iech gefall. Bis geschwënn!